Is mise Scott MacGilleMhoire agus tha mi a' fuireach ann an Columbia, Maryland, faisg air Beul an Taigh Mhòir no Baltimore. Agus bidh mi a' teagasg na Gàidhlig ri mo chuid cloinne agus ri oileanaich a th' againn san sgoil agam, ris an canar Sgoil Ghàidhlig Bhaile an Taigh Mhòir. Tha mi a' dol an-diugh a dh'aithris dàn le Ruairidh MacThòmais, ris an canar Troimh Uinneag a' Chidhe. Nuair a tha an sneachda mìn seo a' tuiteam, a' streap gu sàmhach ris na h-uinneagan, a' mìrean air sruthan na thiormailt ga chàrnadh fhèin ri gàiridhean, na chidhean sàr-mhaiseach, is mo mhac na leum le aoibhneas. Chì mi na shùilean-sa greannachas gach geamhradh a thàinig a-riamh air mo dhaoine. Mheallas an t-sneachda na sùilean m' athar 's mo sheanar na bhalach a' rìobadh dhìdeagan. Is chì troimh uinneag a' chidhe seo, is anns an sgàthan tha mire ris, am bealach a tha a' bearradh nan linntean eadar mise is mi falbh nan sgàirneach, agus mo shinnsirean a-muigh air airidh 's a' buicileachd cruidh bàine is a' gabhail a' bhlàthaich. Chì mi fallas an taighean 's am buailtean air fara an uaigneis, 's tha siud mar phàirt de mo dhualchas. Iadsan a' fàgail staid a' bhalaich 's a' strì ri fearann 's a' treabhadh na mara le neart an cùlaibh, is a' gàireachdainn air uaireibh. Is mise a' caitheamh an spianaidh ach an-diugh, a' treabhadh ann an gainneamh. Tapadh leibh.